لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ТӀоцебесеб иргаялда баркула нужеда нилъеда тӀаде щвараб 10 Рамазан моцӀалъул бищун хириял къоял. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьел къоябазулъ нилъеца цӀакъ бахъизе. ХӀакъикъаталда гьел къоял ккола нилъеца жиндилъ рихьизаризе кколел къоял, Аллагьас нилъ гӀибадаталъе рижун рукӀин хал гьабун, Аллагьасе нилъеца гьабулеб гӀибадат. Гьеб нилъеда бищунго лъазе кколеб жо. Инсан Аллагьас дуниялалъул рокъов жив вижарав вуго жиндие лагълъи гьабизе, амма Аллагь нилъер лагълъиялде жив хӀажатавги гьечӀо. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинца инсалги женалги рижичӀила лагълъи гьабигун цадахъ гуронин абун. Гьелъ инсан Аллагьасе лагълъи гьабулев вукӀиналъ, Аллагьас инсанасе дуниялалъул рокъор асбабал рекъезаруна. Гьаб дуниялги гьабуна дарул асбаб, асбабазул рукълъун. МагӀишат чияс гьабулеб буго сабаб хал гьабун Аллагьасдасан жиндие бихьизабураб ризкъи щвеялъе. Хъизан гьабулеб буго сабаб хал гьабун Аллагьас жиндие бихьизабураб наслу щвеялъе. Гьелъ абула гьаб дуниялила дарул асбаб, асбабазул рукъ бугин абун. Нилъеда лъазе ккола вего нахъехунги я гӀелму щолареблъи, я магӀишат щолареблъи, яги цогидаб дунявияб иш инсанасе щолареблъи, гьединанго чиясе щоларо Аллагь лъайги нахъехунги вегун рес гьечӀо цӀакъ бахъичӀого. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъ рукӀине нилъеца цӀакъ бахъулевлъун гьаб асбабазул рокъоб, дуниялалъул рокъоб жаниб нилъги рукӀине Аллагь разияб куцалъ нилъеца гьеб хӀалтӀизабулеллъун, боцӀи букӀа, сагълъи букӀа, хъулухъ букӀа, гӀелму букӀа, кинабго нилъ рукӀине Аллагь разияб нухалде нилъеца гьеб хӀалтӀизабизе цӀакъ бахъулеллъун. Гьелъ гӀибадат нилъеда лъазе ккола, хириял вацал, гӀибадат кӀиго куцалъ бугеблъи. Арабский грамматикаялда жаниб букӀула глаголила переходящий, непереходящий абун. Мисалалъе босана, дун лъикӀлъана, дица цоги чи лъикӀавлъун гьавуна, гурищха, берцинго тарбия кьеялдалъун. Яги дун берцинлъана, дица цогидав берцин гьавуна. Гьелъ переходящий глагол къуватаблъун рикӀкӀула непереходящиялдаса, лазим мутагӀади абун гӀараб, цинги тасриф гӀелмуялда жаниб жиб букӀулеб. Гьединанго гӀибадатги, цо гӀибадат буго жиндаго чӀараб, цоги гӀибадат буго инсанас жиб Аллагьасе тӀобитӀулеб, амма жиндасан чидадехун жиб улеб. Мисалалъе босани, чанги гьелъие мисалаби хал гьабун, дица как бана, яги дица кӀал ккуна, дица хӀеж гьабуна, дица гӀумра гьабуна, дица хӀеж гьабизе цо мискинав витӀана, 10 нуха дун араб махалъ 11 абилев мискинав мадугьалги вукӀизе бегьиларищха, аварагасухъ саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъ гӀашикъав вугев? 11 нуха дун гӀумраялъ араб махалъ 12 абилев, цинги тухум-кьибилалда жанив рес гьечӀев бегьиларищ витӀизе, бегьулелъидал? Гьелъ гъоб нилъедасан чидадехун улеб лъикӀлъи, хӀакъикъаталда гьеб Аллагьас рикӀкӀун буго жиб цинги цӀикӀкӀун къуватаблъунги, цӀикӀкӀун жиндилъ пайда бугеблъунги. ГӀибадатги цо буго аслу хал гьабун, ай Аллагьасе гуронани лагълъи гьабугейин абула гӀибадат буго. Ва гьединанго Аллагьасе гурони лагълъи гьабугейин абигун цадахъ Аллагьас Къуръаналда рехсон руго эбел-инсул адаб гьабиги, эбел-инсуе адаб гьабиги гьеб гӀибадат ккола. Эбел-инсуе лагълъи гьабун бугеб гӀибадат гуроха, Аллагьасул амруялдехун нилъ мутӀигӀлъиялдалъун бугеб гӀибадат. Гьелъ нилъеда лъазе ккола кӀиябго гӀибадаталда гьоркьоб нилъеца батӀалъи гьабиз. Гьединанго нилъеда лъазе ккола жакъасеб къоялъ гъодинан нилъедасан цогидаздехун унеб гӀибадат, гьеб чанго батӀаяб куцалъ жиб букӀи тайпаби, анвагӀал, амма гьеб Аллагьасе гӀоло жолъун жиб букӀине кканани рес гьечӀеблъи, ихлас, ракӀбацӀцӀалъи инсанасулъ букӀичӀого. Мисалалъе босани, дица масжид бана, гурищ бугеб, яги дица цо мадраса бана, дица цо пуланаб гьабуна, гъов чиясе гъолда нахъасан бугунани цӀар, яги гъосие нахъасан бугунани цо хасаб политический жиндирго целал, мурадал, яги гъосие гъолда нахъасан ругунани цо хасал маслахӀаби, нилъеда лъазе ккола гьеб гӀибадат жиб бихьизе, жиб бугониги, амма хӀакъикъаталда жиб букӀи жиндилъ щибго рухӀ гьечӀеблъун. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандари абун кӀудияв Аллагьасул вали вуго. Гьес хъвалелдасан ккола: «الأعمال صور قائمة», инсанас гьарулел гӀамалал, лъикӀал гӀамалал, гьел ругила эхетарал суратал. Жакъа къоялъ нилъеда бихьула гӀаламул исламалда жанир гӀемер рукӀула гьарулел жал, амма главный жо ккола гьелда жаниб рухӀ букӀи. «الأعمال صور قائمة», инсанас тӀубитӀулеб гӀамал, хӀеж букӀа, кӀал букӀа, садакъа букӀа, цогидаб букӀа, гьел ругила рихьизе ругел гӀамалал, «وأرواحها», ай гьел гӀамалазул рухӀ, «وجود سر الإخلاص فيها», гьелда жаниб балъгояб ихлас букӀи буго. Загьиралда рихьизе гӀаламул исламалда жанир гӀемерал жал руго, амма ихласалдасан гӀицӀаб букӀиналъ, ният жиндилъ бацӀцӀадаб гьечӀолъиялъ букӀине кколеб асар жинца кьолеб гьечӀеб. Нужеца хал гьабе, исламалъул авалалда ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугев заманаялъ кинабниги гӀаламул ислам хӀалтӀизабулеб букӀана Мадинаялда букӀараб масжидалда жанисан. Масжидги чамасдакил гӀаркьелаби тӀад лъураб, крыша абун жакъа къоялъ ругел батӀа-батӀиял чешуваралги куполазги жиб эхетараб гуреб, ва гъоркье жинда чабахъ бараб, кьер-кьерал халичабиги мочалкабиги гьечӀеб, ва гьеб бакӀалда жанив вугев амирул муъминин ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, 14 рукъи гурдеда барав, ва гьеб бакӀалдасан букӀана кинабниги гӀаламул исламалде жаниб рухӀияб къуват цӀикӀкӀараб букӀиялъ ал-амруги хехго щолеб ва гьединанго нагьюги хехго щолеб. Гьеб кинабго жиндир ихлас варагӀалъул кутакалъ нилъеда бихьулеб буго кинаб хӀал букӀараб гӀаламул исламалда жаниб гьеб заманаялъ. Жакъасеб къоялъ нилъее къварагӀаралдасан ккола, нилъеда нилъ хӀакъикъияб куцалъ ГӀумар асхӀаб гӀадин, радияллагьу гӀангьу гӀадинан, гьединго Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу гӀадинан, ва гьединанго гьезие киназего тарбия кьурав МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀадинан рукӀизе кӀвечӀониги, цо релълъенлъи гьабулел гӀаги нилъ рукӀине гьезда, щиб релълъенлъиялъ гӀаги нилъ рукӀине хвасарлъулеллъун. Гьеб нилъеца жакъа бищунго тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Аллагь нилъер гӀибадаталде хӀажатав чи гуро вугев, яги нилъеца гьабулеб садакъа-къулуялде хӀажатав чи гуро вугев, Суратул ХӀежалда Аллагьас баян кьулеб бугеб киниги Аллагьасейила нужеца хъулел забаихӀаздалъунги, бияздалъунги гьеб Аллагьасе щулеб жо гурила, Аллагьасе щулеб жо бугила ат-такъва минкум, ай нужедасан бугеб ихласин абун. Гьеб жакъасеб къуялъ бищунго къварагӀараб ккола, нилъеца гьелде тӀаде кӀвар кье, нилъ рукӀине, нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъ Аллагьас тавфикъги баракатги лъулелъун. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс, рахӀимагьуллагь, ШархӀул Мафрузалда жанив хъвалелдасан ккола, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накълулъанила 124 000 гӀадинасев сахӀабиявги нахъе тун. Амма гьел асхӀабзабаз нилъеда бихьулеб буго жододаса Аллагь разилъаял киса-кибего дагӀватги гьабураблъи, динги щвезабураблъи, мискинлъуда, язихълъуда рукӀарал гӀарабал, кинжал лъугьарал румаздасаги ферсаздасаги сундулго рахъал жал цере ккуралъун. Гьеб буго нилъеца гьабулеб диналъулъ нилъеца хӀакъикъат тӀалаб гьабидал Аллагьасул рахъалдасан нилъеда лъулеб баракат. Жакъа нилъеда бихьулеб буго цӀакъ далъана церехун ниж гӀисинаб мехалъ рукӀарал цинги санабазда данде ккун. Гьединанго бижулеб хер далъана, гӀадамазда гьоркьоб къойидаса къойиде рукьги уже далъулеб буго. Тухум-кьибилалда гьоркьоб гӀагарлъиялъул силатур-рахӀим абулеб жо тӀулеб буго. Ригьин-даранал гьаруниги, тухум-кьибилал нилъеда бихьулеб буго, къойидаса къойиде ригьнал риххун цоцалъ тушбанлъиялде улел руго. Гьеб кинабго ккола нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъ нилъеца сурат гурого хӀакъикъат жоялъул тӀалда тӀалаб гьабунгутӀи. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб бугеблъидал, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Инналлазина аману ва гӀамилуссалихӀати саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда». ХӀакълъунгуйла жодоца иманги лъурал, лъикӀал гӀамалалги гьарулел гӀадамал, Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугин абун. Нилъеда бихьулеб буго, жакъасеб къуялъ рукьи далъулеб букӀин, диего кеп букӀула, щула цо пуланаб русулъе, гьаб бугила лъарагӀазул машгит. Цоги рахъалде щула, гьаб бугила чачаназул машгит. Цоги рахъалде щула, гьаб бугила магӀарулазул машгит. Цоги рахъалде щула, гьаб бугила лезгиязул машгит. Аллагьасул рукъзалгицин байбихьана гьанже рикь-рикьизе, гьедин бейилищха, вацал, бегьуларелъидалха. ХӀакъикъаталда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, сверухъ ферсалги рукӀана, румалги рукӀана, цинги Шамалдасан гӀадамал рукӀана, ягьудиял рукӀана, ислам босарал, кинабниги интернационал абухъе гьеб букӀана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, сверухъ Салману Фариси гӀеларищ ферсав вукӀиналъе, КагӀбул АхӀбар гӀеларищ ягьудияв вукӀиналъе, Сафият гӀеларищ ягьудия йикӀиналъе, нилъер киназулго эбел, Аллагь жододаса разилъаял. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ цӀадал рангутӀиги, азарго батӀа-батӀиял балагьал Аллагьас нилъеда тӀаде риччайги, гьанисан гарцӀал рукӀа, дурасан пихъидабалеб хӀапару букӀа, дун гьитӀинаб мехалъ лъалеб жо нижер русулъе букӀичӀо, жакъасеб къуялъ речӀчӀизе кколебщинаб даруги загьруги бихьараб заманаялъ пихъ кьезе, гьеб пихъидасан халкъалъе пайда бущвеледайилан ккараб хӀал буго. Гъоб гьабичӀунани гъобги бачӀулеб гьечӀеблъидал, щайха гъоб бугеб? Гьеб кинабго ккола нилъ Аллагьасул диналдаса рикӀкӀалъи. Суратул АгӀрафалъул 96-абилеб аяталда рехсулеб ккола, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Валав анна агьлал къура аману», русабалъ, шагьарабалъ ругел гӀадамаз иман лъун букӀарабананила, «ваттакъав», жал Аллагьасукьа хӀинкъунги рукӀарал анани, Гьаниса нилъеда бичӀчӀизе ккола, нилъеца Дагъистан букӀа, Дагъистан гуреб бакӀ букӀа, аманту биллагь абун мужаррадаб гӀицӀаб гьелъ нилъее гӀей гьабунгутӀи. Нижеда рекӀеда салару церегӀанго санабаз цо кӀучӀухъаналъул кечӀ букӀана аманту биллагьин абун. КечӀха, чӀужугӀадамас сценаялде тӀадеги яхъун ахӀулеб припевалъе букӀана гъолъул аманту биллагь. Гьеб кӀалалъ аманту биллагь абун гӀоларо, хӀаракат бахъизе ккола, ваттакъав, ай Аллагьасукьа хӀинкъун нилъеца гӀамалазулъги ва бихьизабизе, лафатахӀна гӀалайгьим баракати минас-самаи вал ард, жинца гьел гӀадамазе зобалалдасанги ракьалдасанги баракат рещтӀизабизе букӀанил, щибха ккараб? Валакин каззабу, гьезила гьереси гьабунила анбиял-русулал жиндалъун бачӀараб исламияб дин, нахърилълъинчӀого, анбиял-русулазе мутӀигӀлъичӀого, фаахазнагьум бима кану яксибун, ай жинца гьезие тамихӀ-гӀакъуба гьабунила гьезул гӀамалалда релълъаралдалъун. Нилъеда бихьула бригадирас чиясе муцӀур харж хъвала гъосул хӀалтӀи бихьун, гурищха? Аллагьасул рахъалдаса нилъее жо щвезе къварагӀани, нилъги Аллагь разияб куцалъ рукӀине ккеларищ? Цо чиясул цо хӀаким вугунани, гьаб хӀал букӀула досул, дов хӀакимасда берцин вихьине жал гьарулеб, дов хӀакимас я досие хъулухъ кьезе, яги гӀарац кьезе, яги бечедав чи вугунани. Нуеца хал гьабе, ханзабазул ханги Халикъ БетӀергьан, кинабниги гӀаламалъе ризкъи кьулевги БетӀергьан, гьев Аллагьасда берцин вихьине, гьев Аллагь разилъизе нилъеца бахъулеб хӀаракат щиб бугеб? ХӀаракат щиб бугеб? Аллагьасул рукъзал рукӀула «ХӀайя гӀалас-салат, хӀайя гӀалас-салат»ин абун, какде рачӀулел чи дагьаб гурони букӀуларо. Нижеего цояс бицараб ккола, цо шагьаралда вугев дибир ахӀун вуго дова вугев хӀакимас. Цо ахӀун вачӀун гьечӀо ав, кӀиго ахӀун вачӀун гьечӀо ав, лъабго ахӀун вачӀун гьечӀо ав, ахиралда вачӀараб махалъ, гъо хӀакимас абун буго гъосда: «Ягъари, гьавщинавищ мун ахӀизе кколев вачӀизейин?» абун. Ос гъосда абун буго: «Жинца мун жеги гӀемер ахӀулин къойил щуго нухалъ, мун жиндаги вачӀун вихьуларин», абун. Гурищха? Цинги гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясул хӀакимлъиги берцинаб букӀула, цинги боцӀи-магӀишатги берцинаб букӀула, хъизан-агьлуялда гьоркьоб магӀна-гӀинги букӀула, кинабго рахъалъ Аллагьас гъов чиясда баракат гьечӀого букӀуларо. Гьеб буго нилъее жакъа лъазе къваригӀаралдасан. ГӀемер нилъеца проблемабазул бицула, вагь, бихьулищила хала интернеталда, доба щибилеб гӀуру рагӀалда Сириялъул цо гьитӀинаб лъимер ракъдаллъиялде рехунила, вай, амма доба Йеменалда харакъуца хулелила, доцуяб-гъоцуяб рахъалда нилъ рунлъун руго проблемабазул бицине, амма дол проблемаби сундасан рачӀунел ругел, кин дол лечить гьарилел, кин дозда данде чӀелел, дов жо къварагӀун гьечӀо. Дов жо къварагӀун гьечӀо. Йемен бусанани, цо чанго сунат цебе Йеменалъул президент ГӀали ГӀабдулла СалихӀ вугеб махалъго, нижеда гьев митингала кӀалъалев рагӀараб ккола гӀараб мацӀалъ: «Ле, гӀадамалила, нужеца къат абулеб гӀурччинлъиги чӀамун, нужеда батӀа-батӀиял унтаби ккечӀого рукӀинищин», – абун. Къат абулеб жо бугоан Йеменалъул гӀадамаз круг бан чӀезеги чӀун, цебеги бан гӀурччинлъи хӀайваналъ хер гӀадин чӀамулеб бугоан гьеб, лаззат-азарт щвезабулеб анаша гӀадинасеб жо. Цинги нуеца хал гьабе, гваялги ран, гъоб гӀурччинлъиги чӀамун, русу-жамагӀаталги ракӀарун, Аллагьасинги Бадруялъул къуялъ гӀадин малаикзаби рещтӀилищ аде? РещтӀуларелъидал гьеб мехалъ рещтӀулел жал унтаби рукӀула. Гьелъ Аллагьасде руссизе къварагӀун мужакъа абула, цере рукӀичӀел батӀа-батӀиял унтаби раккун вугила, цере рукӀичӀел батӀа-батӀиял аферабиги раккун вуго. Нуца халабе весабазулъ кинал афераби ругел, даран-базаралъулъ кинал афераби ругел, аманаталъулъ, къутӀи тӀубаялъулъ кинал афераби ругел, мадугьал къуниялъулъ кинал афераби ругел, гьелщинал аферабазда гьуркьусан Аллагьас нилъееги гьабиларищ гъолда рекъараб, дов бригадирас хӀалтӀухъанасда рекъараб мухь гъосие хъвалеб киниг? Гьелъ нуца гӀемер абулеб жо буго гьаб, гӀемер бицулеб жоги буго гьаб, къуйдаса къуйде мискинлъи цӀикӀкӀулеб буго Дагъистаналда жаниб. Бечедалги цо-цоял цӀикӀкӀулел руго гӀурхъулъ араб буцӀцӀи бугеб кибе хвезабилел лъалареб. Гьазда гьал рихьуларо, гьал цоязда гьалги. ХӀакъикъаталда дуниял ккола лъабго чагӀаз эхетараб жо, гӀалимзабазул гӀелмуялъги, гӀалимзабазги гӀелму кьезе ккола, мажгитахъ дарсал кьун, гӀаммаб халкъалъе бичӀчӀи кьун, бечедал чагӀаз буцӀцӀиги кьезе ккола, цӀар бугебщинаб бакӀалде хвезеги гьабун, Аллагь разиябщинаб бакӀ хвезе тун гуроха. Фукъарал-мискинал гӀадамазул дугӀаги букӀине ккола: «Я Аллагь, дол цӀаларазеги, Аллагь, дуца сахлъи кье, бечедазеги сахлъи, баракат, я Аллагь, я Аллагь», – абун гъозул дугӀаги букӀине ккола. Гьеб мехалъ нилъ рукӀула трёхфазный станок гӀадинасев чи, къуватаб, лъикӀ хӀалтӀулев. Гурищха? Гьеб жакъа нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб буго Суратул Гьудалдаги 2-абилеб, 3-абилеб аят. «Ва анистагъфиру раббакум», нужеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунила, «сумма тубу илайгьи», нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, «юматтигӀкум матагӀан хӀасанан ила ажалин мусамма», нуж дуниялалъул рокъор ругевгӀан заманаялъ Аллагьас нужее лъикӀаб берцинаб магӀишат кьезе бугин абун. МагӀишат кьезе бугин абун. Нижее интерес букӀула цо жоялъул, нижехъе ахӀун бачӀула, мисалалъе босани, цо пуланаб жо цӀехун. Нуца абула, гьеб жо бегьулароха, гьеб жо цо шаргӀалъ биччалареб жо буго, хӀарамаб бугойин абун, гӀин базе къасдлъуларо. ГьанжӀи гьагъалдаго цадахъ хадуб рехсанани, валлагь, гьеб жо гьабунаниха, цинги рукъ биххула, жундуз ккула, щетӀабаз ккула, балагьал рачӀула, вери, вери, гьеб жо кӀваричӀо. Гуриша? ХӀарамаб абунани гӀенеккизе хъинел гьечӀо, асул рукъу цӀа ккулин абунани гӀенеккизе хъинел руго. Нилъ мутӀигӀлъизе кколел Аллагьасул амруялъухълъидалха, доб цӀа ккезабулевги, балагьал рещтӀулевги, доб хӀарамаб хӀарамаблъунги гьабурав, хӀалалаб хӀалалаблъунги гьабурав Халикъ БетӀергьан гурищ кколев? Интерес букӀула нижехъ. ХӀалалаб абунани гӀин баларо, амма балагьазул бицанани унти-щокълъабазул, гьеб мехалъ цӀакъ рагӀулаго. Жеги дие кеб щула, доб Ясин цӀалулеб сордоялъ, барааталъул сордо абуха, мажгитахъ нилъер гьаниб Дагъистаналда гӀадат бугеб киниги, мажгиталда вихьичӀевги лъагӀалица вокъуялъ вачӀун ватула Ясинги цӀалун балагь борхизе. Ле, Ясин цӀализе кколаро, къой щуяб какде вачӀулев вугонани, аварагас абун бугелъидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къой щуябго какде хьвадулев чи, гьев чиясе нуца нугӀлъи гьабе иманалдалъун, какиги чурун гьев чи мажгиталде вачӀулев вугони, Аллагьас гьесул мунагьал чурула. Бугулиги вали какдеги вачӀулев чи мунафикълъиялдаса гӀицӀлъула, я кинаниги Аллагь разилъалаби гъов чиясе щведал, Аллагьас гъов чиясда тӀаде балагь биччалареблъи лъазе ккеларищ? Амма лъагӀалица мажгиталдеги къачӀого, Аллагьасул рукъалъул миллатги гьабичӀого, чанго сунаниги каки цӀалулеб алхӀамги битӀизабичӀого, гьанже цо сордоялъ лъабго нухалъ цӀалулеб Ясиналъухъ гӀенеккизе вачӀуниги абун, асдасан кинаниги балагь рурхи букӀули, гьединаб жоялда абула гӀурусаз может быть-илан. Гурищха? Может быть-илан. Просто нилъ Цо легкомысленный куцалъ рукӀизе бегьулар, вацал. РукӀизе бегьула цо дини къал-бакӀал. Цинги Советский Союз биххун хадуб гурони дин щвечӀел бакӀал. Дагъистаналъул агьлу буго, балъго ругониги мадрасабиги рукӀараб, гӀалимзабиги рукӀарал бакӀал. Нижеда рекӀеда соларо мунагьал чурав Саид МухӀаммад чӀвараб махалъ тазияталде вачӀарав цинги АхӀмад Кадировас абурал рагӀаби. Дагъистанила гьеб Кавказалъул центрлъун букӀанила кидаго динияб рахъалъ, гьесул рагӀаби руго гьел, как раз ниж ккана гъов вачӀидал гъурех. Цинги жодор умумулила Чачан улкаялдасан Дагъистаналде улаанила Советский Союзалъул заманиялъ рузман базе машгит гьахъейинаб. Гьединан рукӀарал нилъер умумузул наслаби жакъа къуялъги дин биччан 30 сон араб махалъ гьедагӀан бичӀчӀиги лъайги гьечӀого рукӀизе бегьилищха, вацал? Бегьуларелъидал. Гьеб нилъеда цо лъазе кколеб жо. Цоги нилъеда лъазе ккола гъоб ихлас гьабулеб жоялъулъ ракӀбацӀцӀалъи гьечӀунани, нилъее гъодасан щулеб жо дагьаб букӀулелъ. Нилъеда лъазе ккола, къиямасеб къуялъ гьарулел гӀамалал рикӀкӀуларо, цо гӀамал, кӀиго гӀамал, лъабго гӀамал, ункъго гӀамал абун. Къиямасеб къуялъ гӀамалал цӀала. ЦӀаялдаги рикӀкӀиялдаги гьоркьоб батӀаяб жо буго. РикӀкӀулеб бугонани цо чахъу, кӀиго чахъу, лъабго чахъу рикӀкӀулеб буго, мисалха. Амма цӀалеб бугонани чан кило бугеб гъола. РикӀкӀулеб бугонани цо чахъу, хъирис бараб бугониги гьечӀониги, кӀиго чахъу, хӀалакъа бугониги гьечӀониги, лъабго чахъу, гурищха, лага камураб бугониги гьечӀониги, рикӀкӀунха. Цебе коммунистал заманаялъ букӀулан, кӀи-кӀи, лъаб-лъабги гӀезабулан доб гӀин, доба рехъалъ хвараб замане щай списать гьабизеха рикӀкӀи. Къиямасеб къуялъ букӀулеб жо буго цӀай, доб нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъ Аллагь разилъи бугищ, Аллагьасе гӀоло бугищ, ГӀали ГӀумарие гӀолойищ доб буго, Аллагьасе гӀолойищ доб буго, цӀаруе гӀолойищ буго доб, сунде гӀоло доб буго. Гъодинан хал гьабула къиямасеб къуялъ, гьелъ нилъ анирго рукӀине ккола гъоб цӀалелъун. Гьелъ абуна ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс: «وزنوا أعمالكم», нужеца нужер гӀамалал цӀай, «قبل أن توزنوا», жал цӀазегӀан абичӀо, «عدوا أعمالكم», нужеца нужерго гӀамалал рикӀкӀейин абичӀо. Абунила? АбичӀо. Цо садакъа кьуна гьеца, кӀиго садакъа кьуна, лъабго садакъа кьуна, цо къоялъ гьай балайзе бегьиларищ хов, гьабги гъурщида номер гӀаги буго данибилан. Балайзе бегьиларищ? Доб цо къиса буго, коммунистал замания цояс таксистасде кьун буго цинги 10 гъурущ, дозул дов чи вахъаравха. Гьанже дова кепкаги лъечӀоголъидал вукӀаравха. Дов 10 гъурущги кьун, сдачаги босичӀого уну дов чи. Хадуб гъов таксистасда гъов цинги вихьидал гъос абулев чи сдача босизе вачӀайилан. Ас абун буго, сдача не надо, он гъовин кепкаги лъун вукӀанин абун, фальшивый букӀун хабураб. Кепкаги лъун вукӀев. Нилъги цо къоялъ гӀаги балайзе ккеларищ, гьаб нилъеца гьабулеб гӀамал кепка лъурабищ буго, лъечӀебищ бугилан, балайзе ккеларищ, вацалха? Цинги жакъа нилъ рунлъун руго гӀемерисел, цӀанги, реццги, фахруги букӀиялъ жо гьабизеха. Гьелъ нилъее жо кьоларо, вацал, гьелъ нилъер гъо гӀемерисел гӀамал нухда хутӀарабги буго. Гьелъ хъвалеб ккола тӀухьдузда жаниб, ният сахӀихӀаб гьаби диналъул аслу буго, ният сахӀихӀаб гьаби. Ният гьечӀеб гӀамалги кьучӀ битӀичӀеб ригь буго. Ният бацӀцӀадаб букӀине ккола. Нияталъул къадаралъ буго Аллагьас кьолеб тавфикъ. Гьелъ асхӀабзабазе гьелъ кьуна тавфикъ, имамзабазе гьелъ кьуна тавфикъ. Имам Малики заманиялъ абула гӀемерал тӀухьдул хъванила хӀадис гӀелмуялъул хӀакъалъулъ, амма имам Малики радияллагьу гӀангьуясул МуватӀа гурони тарихалъ араб ккечӀила щай гъос гъоб Аллагьасе гӀоло ихласалда хъвараб букӀиналъ. Баракат лъезе кканани тӀехь батӀалъи гьечӀо, буцӀцӀи батӀалъи гьечӀо, хъизан-агьлу батӀалъи гьечӀо, букьараб магӀишат батӀалъи гьечӀо, нилъ рукӀине ккола гъолъулъ ният бацӀцӀадаб гьабулелъун. Хъизан гьабулев вуго щиб гьабизе? Жив хӀарамлъиялдасаги цӀунизе ният гьабуна гъос, баракат бугеб наслуги лъугьине, Ислам цӀунараллъун гьелги рукӀине, дин тӀадегӀан гьабулеллъунги гьел рукӀине, халкъалда квер чӀвадулеллъунги гьел рукӀине, аварагасул мангьаж саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нух хураллъунги гьел рукӀине, гъоб ният гьечӀого вас абулев дир вас вахъараб махалъ, цинги гӀин бекарав вукӀине, рагъухъан вукӀизе, герой вахъизе, чемпион вахъизейин абун, хӀакъикъаталда гъосдаги кӀочулеб буго: «Ва ма халакътул жинна вал инса илла лиягӀбудун» абураб Къуръаналъул аят. Баракат щибха, вацал, букӀине, букӀизе рес бугебищ? Нилъеда баракалъула нилъее цӀараб хӀунщдаса нилъ рилълъараб махалъ. Рилълъараб махалъ. Нилъее цӀараб хӀунщ буго Аллагьасги аварагасги цоги чагӀазе ихтиярги кьун гьечӀеб хӀунщал цӀазе, мушарригӀал гъол гурони кколареб. ХӀакъикъияв мушарригӀги шаргӀлъурав Аллагьги кколев, нуж гьаб нухдасан рилълъайинан. Гьелда абула цинги битӀараб нух, гьелъ абуна аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Шайябатни Гьуд», Гьуд абулеб сураялъ жив бетӀер хъахӀавлъун гьавулина щив абун, «Фастакъим кама умирта», дуда амру гьабураб куцалъ мун витӀун чӀайинан. ВитӀи щиб кколеб? ВитӀи ккола я кванараб, я квегӀаб рахъалде мун гьетӀунгутӀи. ШаргӀияб хӀукмуялъулъ мун витӀарав вукӀи. Аллагь аварагас амру гьабураб хӀукму дуца битӀун буси. ТӀухьдузда хъвалеб ккола гьеб къадаралъ, дуниялалъул рукъу истикъама витӀун чӀеялъул къадаралъ вилълъулила чи сираталда тӀасанги. Цоги тӀухьдузда нижеда хъван бихьана СагӀид абулила, талихӀ бугев, гӀарабалъ СагӀид абулеб рагӀи ккола талихӀ бугев абун. СагӀид абулев талихӀ бугев абулила гӀемерисел тӀухьдузда жаниб, къиямасеб къоялъ махӀшаралда хӀетӀе лъезе бакӀ щварав чиясе, цо хӀатӀида 70 хӀетӀе букӀулеб дуба гӀадамазул гӀемерлъиялъ. Гьединаб захӀмалъи къварилъиялда гьоркьов инсан хвасарлъизе кканани, хасго махӀшаралда бугеб халкъалда кколила кир ритӀаниги кӀваричӀван БетӀергьан Аллагь, жужахӀалъур ритӀани, алжаналъур ритӀаниги, гьаб балагьалдаса ниж хвасар гьарулалдаса нахъейинан. Гьеб захӀмалъиялда гьоркьосан Аллагь чиясе хвасар гьавизе вокьанани, дун батӀалъи гьечӀо, нуж батӀалъи гьечӀо, нилъ рукӀине ккола дуниялалъул рукъу нилъеца истикъамат ритӀун чӀе кколелъул. Гьаб дуниял бу дагьаб жо. Дида гьаб дагьаб букӀи лъалароан, 3540 лъугеб мах, нижги гьанже 42 рахарал чилъидал вугел. Дидасаги заман бачарав нужер дибир МухӀаммадги вукӀинарищха? 74, 80, 90, я бали, я балари. Кинавниги чи рес гьечӀо цо къоялъгӀаги гьаб дуниялалъул киноялъул ахиралде щвечӀого, ахиралде щведал гъосда батула шагьватги жуго гуреб жулъун, буцӀцӀиги жуго гуреб жулъун, щиб Аллагь гьабилеб абун. Хъизан-агьлуги гъосда батула цо къоялъ я гъов, я хъизан ратӀалъизе кколев гӀурму цадахъ арал, я чӀужу хун ватулев, яги чӀужу ятулев рус хварав. Гьаб дуниял дарул бакъа, нахъе хутӀиялъул рукъ гьаб гуро бугеб, гьелъ гьаб щиб рукъ абун лъаялъ, асхӀабзабаз гӀемер тӀаде кӀвар кьураб бакӀги гьаб гуро бугеб, аварагас, анбиял-русулаз гӀемер тӀаде кӀвар кьураб рукъги гьаб гуро бугеб, кагӀан нилъеца тӀаде кӀвар кьуниги цо къоялъ течӀоги рес букӀуларо, тулеб къоги гӀемер халаго букӀуларо, цӀакъ къокъго букӀула. Ще, нилъер гьаб гӀасруялъул лъималазе НухӀиеги, гӀалайгьиссалам, НухӀида цадахъ рукӀаразеги гӀадин аза-азар санал гьечӀеблъидал, 60 сон щиб букӀин, 70 сон щиб букӀин. Гьелъ нилъее къварагӀун жакъа цо дагьал кантӀизе. Амма Аллагьасул динги ккун гьабулеб дуниял бугунани, машаллагь, гьелъул берцинлъиха. Чанги дун Хасавюрталдасан ула чӀехӀе-чӀехӀиял минабаздасан цевесан, кӀуди-кӀудиял воротабасан. Доб минаялъул халалъиги букӀула 20, 25 метр. Амма гьеб минаялъ цере дункӀал рукӀула, цӀад бараб маха хӀурал рукӀула, хӀарччал рукӀула. Нужеца хал гьабе, гӀакълу кьун гьечӀо Аллагьас инсанасе, гъобщинаб жо эхетарав чиясе, вороталдаса къватӀив вахъидал жинца хӀетӀе чӀулеб дункӀинебе жинца я цемент чӀвазе, я асфальт тӀезе, яги цо битӀизабизе. Гьеб жоялъе гӀакълу гӀуни гьечӀо. Гьелъ гьаб дуниялги щиб жойилеб лъаларев, динги лъаларев чиясул тӀубараб гӀакълу букӀуларо. Бугилан ккун букӀулагъовха, амма тӀубараб гӀакълу букӀуларо. Гьелъ Аллагьас кьулеб жо буго гӀакълу, гьеб ккола нур, нурха. Гьеб нуралъ чи вачула битӀараб нухалда дуниялалъул рукъуги ахираталъул рукъуги сираталда тӀасан. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца гьеб рахъалъ нилъер дуниял нухда бачичӀони, миллиардал ругониги жив-живасул кисиниб, нилъее гьелъ гьуцӀцӀутӀе щакаб жо буго. Амма дин бугунани, машаалла, гьелъул берцинлъиха. Гурищ бугеха? Дин бугунаниха. Доб дин бугунани, доб исрафалдеги уларо, хӀагал нухазеги уларо, гӀанчӀал нухазеги уларо. Диналъул вацазда гьоркьоб улфат, рукьи цӀикӀкӀиялъеги букӀула, тухум-кьибилалда гьоркьоб щулалъиялъеги букӀула, мискин-факъирасда квер чӀваялъеги букӀула, доб гӀадада гьурудахъ биччалеб букӀуларо доб, дол анашиста цо-цо затяжкаялъе 3000, 5000 кьулеб кинигиха гьурудахъ бан. Гьедин доб букӀулар. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, битӀун бичӀчӀизе ханеца хала гьабиларо, щайин абунани, жеги тарахӀалги разе руго, бицулеб жо гӀемераб буго къварагӀун жив-живасда лъазе гьаб дуниял щиб жо абун. Гьаб дуниял щиб жо абун. Гьаб буго хъатиниб кквезе гӀуркьги гуреб, гӀодов лъезе тӀинуй гуреб жоха. ГӀумру анагӀан лъазе лъадулев асул хӀалихьалъи, ас жиндиего гьабун тараб жугиха. Гурищ бугеха? Ас жиндиего гьабун тараб жугиха. Нилъ Аллагь цӀалъи хьихьунги руго, цохӀого-цохӀо нилъее хутӀараб жо яхӀ. ЯхӀха. Неца цебе араб мажлисалдаги бицана, нилъер умумул ракъарал рукӀана, мискинал рукӀана, амма гьубуллъи бугел, гӀаданлъи бугел, унтаразда квер чӀвалел, мискинасда квер чӀвалел рукӀана, цониги нилъер умумузул дом престарелыхалде чи кьурав чиги вихьичӀо. Лъида ккелеб гьаниб аскӀовги Кизилюрталда дом престарелых букӀинавха? Лъида ккелеб Буйнакскалда дом престарелых букӀинин? Лъида ккелеб Махачкала, Дербенталда жиб шагьарабахъе букӀинин? Метесиесла русабахъги гьабиз ккелаха гъоб. Гьав пуланасул эмен вуго, лъималги дураса гӀебеде ун, гьанив вуго хов факъир, киве кьелалар гвекьун вуго, гурищха? Амма нилъер машинабиги рукӀине хири-хириял, минабиги рукӀине чӀахӀи-чӀахӀи, нилъер умумузул рукӀичӀел, холалги рукӀине, люстрабиги рукӀине, балагьихъун гӀарцал кьура, гъос щиб кьеру эмен асухъ вавгеб мах. Кье жо бугебила? Нижее цояс бицулев жуйла Кизилюрталде щванила, неца цо мажлисалъ сунцеракъай бицарав ва 70 сумар эмен вугоанила гъовекьун. Лъимал бетӀергьаги ратиларин эсул абидал гъоц дида абулев вуго щуго яс йигила гъов чиясухъ. Щуго яс. Яри щуго ясалъул лъималги ратилаха. Щеха кьура, щегурелъидал Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀо. Аллагьасукьа хӀинкъи букӀарани, «Ва ла такъул лагьума уффин» абун Къуръан жани кафурал ругониги уфф абураб рагӀигицин абугел эбелсун данде бусурбана эбел-эмен гьедин кин харулел, кафуразулгицин адаб цӀуне нилъеда абулеб бугеб мах. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб гӀун бачӀулеб гӀел кӀалцӀулъ цуллъизаричӀого, диналъулъ гӀурцӀизаризеха. Диналъул бичӀчӀи кьезе гьазе. Гьеб гьечӀунани, нилъеца гьазе кьулел мармаладазги, гӀурччинал кагътазги, чӀехӀиял воротаби минабазги нилъее гьаз гьуцӀцӀутӀуларо, гьан нилъеда наял абун гьарулаго ахиралда кьужнал кьуна тун. Кьужнал. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъер наслаби наял гьаризе, нилъ херлъараб маха нилъее гьуцӀцӀутӀулеллъун рукӀине, кьужналлъун гьаричӀого нилъ херлъараб маха нилъеда хӀанчӀулеллъун рукӀизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.